Halo teman-teman onlineku, balik lagi di channel aku, Felicia KH. Di video kali ini aku mau berbagi sedikit cara aku lagi, cara simpel aku lagi, gimana caranya memberikan sound effect suara chipmunk ke dalam video kalian. Kalian pasti udah pernah atau sering denger kan suara-suara chipmunk yang suka ada di dalam video-video gitu. Nih contohnya yang kayak gini ya. Halo, nama kamu siapa? Kita kenalan dulu dong. Hai, nama aku Felicia KH. Aku senang bisa kenalan sama kamu. Sama aku juga, jangan lupa subscribe channel YouTube aku ya. Oke, nanti aku subscribe channel YouTube kamu ya. Thank you, Zee. Nah teman online, ternyata buat edit yang sound effect kayak gitu itu ternyata gampang banget, dan kalian bisa ikutin cara aku karena ini gampang banget dan hanya dengan menggunakan Android dan juga satu aplikasi itu bisa kalian bikin kayak gitu. Yuk, buat kalian yang pengen tahu tutorialnya kayak gimana, kalian pastiin dulu udah klik tombol subscribe di bawah sini dan jangan lupa nyalain lonceng notifikasinya supaya kalian gak ketinggalan video-videoku yang selanjutnya. So, langsung aja kita ke tutorialnya. Oke teman-teman semua, kita udah masuk di aplikasi KineMaster. Dan seperti biasa, kalau misalkan aku mau edit video-video aku itu dengan menggunakan aplikasi ini. Jadi kalau misalkan kalian belum punya aplikasi ini, kalian bisa download dulu di Play Store atau nanti mampir ke link description box aku. Di situ nanti aku kasih linknya ya guys. Nah di sini kita mau mengedit atau ngasih sound effect suara chipmunk ke dalam video kita. Itu gimana caranya? Pertama, kalian harus sediain dulu videonya, video yang pengen kamu kasih sound efeknya. Nah, di sini aku nyediain videonya yang ini. Kita pencet dulu videonya. Nah, kita tunggu sebentar. Oke, ini videonya dan dia tampilannya akan seperti ini. Nah, ini kenapa dia kepotong-kepotong gini? Karena pas kemarin aku tag itu, aku mau bikin dia pisah-pisah gitu kan, jadi ini agak sedikit aku potong-potong. Nah sekarang kalian tinggal, semisal kalian pengen, ini kita lihat dulu deh videonya ya. Halo, nama kamu siapa? Kita kenalan dulu dong. Hai, nama aku Felicia KH. Aku senang bisa kenalan sama kamu. Sama aku juga. Jangan lupa subscribe channel aku ya. Nah videonya kan kayak gitu. Jadi di sini aku, karena ini kan aku kayak bikin dia itu jadi kayak dua karakter gitu kan. Nah aku mau kasih salah satunya, di karakter salah satunya ini aku mau kasih sound effect jadi suara chipmunk. Nah itu caranya kan di video yang ini, yang pertama aku mau pakai suara biasa aja. Nah untuk yang di scene yang kedua aku mau dia bikin jadi suara chipmunk. Nah jadi kita klik dulu tadi kayak gini, kita klik dulu videonya. Terus habis itu di sini kan banyak banget pilihannya nih. Sini banyak banget pilihannya. Kalian bisa baca-baca dulu. Karena kita mau bikin dia jadi ada sound effectnya, kita pilih yang audio filter. Nah, di sini banyak juga guys pilihannya. Nggak banyak sih, ada 5 lah. 4 ya. Ada 4 kurang lebih. Nah, ini udah tertulis jelaskan di sini ada voice changer jadi chipmunk, voice changer robot. Jadi kalian tinggal pilih aja mau pakai yang sound effect seperti apa. Karena di sini kita pengen bikin jadi chipmunk, jadi kita klik yang voice changer chipmunk. Nah, dia jadinya kayak gitu guys. Dan sekarang kita tinggal pencet yang tanda centang, terus kita tinggal bikin lagi yang satunya lagi. Caranya sama kayak tadi, pilih audio filter, kemudian klik yang voice changer chipmunk. Terus kita pencet centang. Nah yang terakhir ini sama kita lakuin kayak tadi. Nah kalau udah kayak gini, kita play dulu, hasil akhirnya nanti seperti apa. Halo, nama kamu siapa? Kita kenalan dulu dong. Aku senang bisa kenalan sama kamu. Oke, nanti aku subscribe channel kamu ya. Nah jadi caranya kayak gitu guys, gampang banget kan. Kalau udah kayak gini, ini tandanya udah hampir jadi. Tinggal kita save aja. Gimana caranya? Ini kita lock dulu, kita lock out. Terus habis itu kita pencet lagi videonya, dan kalian tinggal pencet yang tanda share.
Nah, kalau misalkan udah keluar kayak gini, ini kita pilih yang FHD 1080p dan frame rate-nya itu yang 30 aja. Dan ini untuk bitrate-nya kalian bisa tinggiin sampai high atau bisa kalian rendahin. Nah, kalau saran aku, kalau misalkan kalian pilih yang tinggi, itu nanti videonya bakal jadi lebih smooth, kayak transisinya, perpindahan video-videonya itu bakal lebih smooth, lebih bagus, lebih halus gitu ya. Kalau misalkan yang low, nanti pasti di video kalian itu kayak kelihatan, apalagi kalau kalian pakai transisi ya, itu bakal dia patah-patah. Tapi karena ini tadi kita nggak pakai transisi apapun, jadi kita pilih yang disesuaikan sama si KineMasternya aja. Kita klik export. Nah, kalau udah kayak gini kita tungguin aja sampai selesai. Ini bakal sebentar sih karena cuma beberapa detik doang kan tadi videonya. Nah, ini udah mau selesai nih guys. Oke, ini udah selesai dan ini hasilnya dia ada di sebelah sini. Ini kalau misalkan kita play, kita coba play, kita pilih video. Nah, dia jadinya kayak gitu. Gampang banget kan ternyata guys, gak susah, kalian bisa langsung cobain di video kalian. Nah, jadi caranya kurang lebih seperti itu guys. Kalian bisa langsung cobain di rumah dan kalian praktekin di video kalian. So, buat kalian suka video seperti ini, please like, comment, and share ke seluruh sosial media yang kalian punya. Dan yang terpenting adalah klik tombol subscribe di bawah sini. Dan jangan lupa nyalain lonceng notifikasinya juga, supaya kalian gak ketinggalan video-video kalian selanjutnya. So, see you next video.